Саалтааны эбэтэ Антоновка Чаппанда итиэнээ Ньурба дьонун сэргэтин тумтэ Улахан эбэгэ икки мунханы туьэрдилэр Уопсайа суусчэ киьи кыттыыны. Бу мунха тэрилиннэ сыыла сурга ытчакка өбүгэ төрүтүгэстерин тиэрди итиэнээ агауруулун үрдэти болла. Эркиһи хоор бу мунханан хаян нэьилиэгин хатыктах онна касбиди эркиһи хоор мунха хартагына айылгалыын алтыхан хыннянар жаһаным мен хоор. Бир мунха чаппандалар опыттаг балыксыттара Аркадий Осипов киэне мунха кинеха агатыттан калбыт аны билеген Аркадий Петрович балыктыр тэрилиннэ уолугарынан сылжар. Онон бу мунха көлөнелер хитимнәтчи болан берди. Бу сырыга Улахан эбэгэ маңнайгытын түспүт мунхалар көмүс катырыктагынан кото күндүләтләр. Атын хиддерге хылнайы балыктан дьоннор бутуар ити постоянно балык етебит. Ота балыктамыт. Оннотон бу манна була бастыгы хырыбыт бу. Ота хобота арастак арыт үсаңардак та бар, түеттак та бар. Мунхага эржон тумсуутун Ньурбатагы техникум студионнарын жахырттылар. Эннегенен эржон эдердерге төрөтүгөскө уйдулар, мунха киштелиңдерин кепсен көрдөрөн бердилер. Эржон эми бу техникум олаттарыны жахажамыт отой бәйләренә мен адалактар, бәйләренә мен көдөрүләк тоқтарын иелергер, агаларгар, бәләктәк тиелләре олтой сына буллак тияны. Саалтааныга болбут мунха калбит суусчэ киьи бары иди тутурдак бардылар биьилергер иккили сүйүр балык тигисте. Манытаханан эржон тумсуутэ көмөгөн адыйар ыалларга арчы реабилитационный кийинге манытаханан Ньурбатагы кыржагастар желергер сибихей собанан күнләтләр. Роман Саюнов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саалтааны, Ньурба.